tơlơi pơhing Dega News. Yua hơget lĕ kơ tơlơi mơi pơjing hăng tơlơi Dega News, mơi kiăng thâo kơ ană ƀôn sang ta thâo krăn abih bang kơ tơlơi hơdip bruă mă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp, nao hăng tơlơi djru kơ ană ƀôn sang dŏ hăng tơlơi kơnăp tap ră anai. Yua anŭn anai mĕt wa, mơnuih ƀơi lŏn anai kơ mơi kiăng ƀuah, laih dơ̆ng kiăng hiăp, bruă rơwih kiăng ta hmâo pran jua. Ƀu djơ̆ mơi ƀuah ƀôdah mơi hil nač, mơi ƀu kiăng ƀing ih lui bruă ôh. Yua anŭn mơi mơdah anai lĕ, abih bang kiăng ta thâo hơdơr kơ lĕ abih bang bruă hơget ta ƀu dưi ngă ôh mơ̆ng hlâo adih. Anŭn anai truh ră anai, brơi kơ ta hmâo pran jua. Laih dơ̆ng brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn, brơi ta nao hăng pơčrăn jơlan, hăng tơlơi gum gôp, anăm huĭ kơ tơlơi djai ôh. Yua hơget lĕ abih bang ta anŭn, ƀu hmâo pô hlơi ôh, lĕ ƀu huĭ kơ tơlơi djai. Samơ̆ hiư̆m pă ta mă bruă, brơi nao hăng tơlơi keh găl. Yua anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao, lĕ wơ̆t kâo pô lĕ ru ayŏng adơi ta dŏ čar Thái Lan, Campuchia, wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam. Tơlơi ƀah ta hiăp, tơlơi ruă rơwê, tơlơi krŭ, ƀu lĕ ta kiăng pơmă. Tơlơi čang rơmang kiăng pơmă yơh. Tơlơi tañ laih kiăng pơmă. Samơ̆ abih bang bruă hơget, ta ƀu kâo thâo ngă ôh. Bruă đưm sĕt ta ka thâo jing lơi. Yua hơget lĕ anai. Anŭn anai kâo mă, Yuan pia điểm chính brơi ta thâo ayŏng adơi ta. Tơlơi đaŏ, ta lĕ tơlơi gum gôp prŏng pơmă. Tơlơi đaŏ ta hmâo kah mơnuih ôh tơlơi đaŏ. Anai yơh. Ta thâo gum gôp anai, thâo pơlir tơdruă anai, thâo čuă ngui anai, tơlơi đaŏ. Anŭn yơh. Pơ tơlơi khăp lŏn čar, abih bang ta anai ƀu hmâo pô hlơi ôh, lĕ ƀu kiăng khăp lŏn čar, khăp sosial đôč. Samơ̆ tơlơi khăp anai hiư̆m pă. Anŭn amăng thế giới rŏng ala anai arăng dŏ lăng ră anai. Pô phat kơđi arăng dŏ lăng kơ ană mơnuih ƀôn sang ta. Yua anŭn anai mĕt wa, mơi brơi ruă rơwê brơi ih thâo. Tui kâo hmâo lăng amăng trang mạng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube, arăng pơdŏng đĭ, pơdah đĭ. Tui kâo mă, Ivo anai, mă kuing kơ, krư̆ hlŏm ƀing mơi hlâo adih pơ Nam Hà. Ñu arăng krư̆ kơ lĕ 8 thŭn, 9 thŭn. Phrâo anai dŏ lĕ, arăng krư̆ kơ lĕ, arăng mă kơ dơ̆ng, pia anai krư̆ tơ mơ̆. Tơm thŭn dơ̆ng. Yua anŭn ta dŏ lăng dŏ arăng mă krư̆ anŭn lĕ. Huĭ hlâo 2001 kâo ƀu lĕ, yua lĕ ñu yua truyền thông lĕ dơ̆ng ta lu tơlơi kơƀah tơlơi mă mŏk ta ka hmâo mơsĕ rơnŭk anai. Pơ rơnŭk anai lĕ rĭm čô mơnuih thâo sel đôč. Tơlơi arăng ngă sat tơlơi đaŏ. Wơ̆t čar Mi. Ayŏng adơi ta dŏ čar Mi adih. Yua tơlơi krŭ yơh đuaĭ čar Mi. Ih ƀuh yơh. Yua Yuan tŭ juă ih ta đuaĭ čar Mi laih. Pơ đuaĭ čar Mi laih hiư̆m pă lĕ. Ta ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn čar plơi pla ta pô lĕ. Ơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi tơ ih ƀuh klă lăng pơñen hăng tơlơi khăp. Ta ruă rơwê grăp anai mông grăp hlơi ƀlĕ anai. Pô dih nao, pô dih lĕ gah Yuan, pô dih nao gah Yuan. Pơ dăng črê dih hơget ta ƀu nao ôh. Ih ƀuh mơ̆. Tui lĕ Ivo anai anai. Kâo hmư̆ lăng amăng truyền thông anai dih anŭn. Arăng pơdah đĭ, ruă rơwê Yuan yơh đôč ôh. Ivo anai vô tội, Ivo anai vô tội. Ñu iâu. Anŭn ur krao đĭ. Ană Jrai ta mă boh kwar Tây Nguyên ta. Ha čô thâm dŏng đĭ hiăp kăn hmư̆ lĕ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơđi čar anŭn. Ivo anai anai krư̆ yua, hiư̆m pă. Kiăng pơdrŏng sang anŏ ñu hă, ƀôdah ñu kiăng rơngai kơ lŏn čar. Ƀôdah kiăng rơngai kơ tơlơi đaŏ. Brơi ta thâo. Ih lăng kâo hiăp tơm ană ƀôn sang, ƀing tơpul ană ƀôn sang ta pô mơ̆, ruă rơwê. Kơ lĕ hiư̆m pă lĕ, Ivo anai mă kuing lĕ dŏ sang krư̆ arăng mă yua hơget lĕ, ƀah yua kơ rơbat lŏn pơkŏn lĕ, ih ƀuh yơh. Dŏ pơkah dăng ta pô mơ̆. Yuan ñu ƀu thâo ta ôh Yuan. Yuan mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng miền Bắc dih. Yuan dŏ lĕ nao ur brơi kơ ta. Tui djru brơi Ivo anai anai dŏ. Yuan anŭn. Pơ luật sư anŭn, luật sư ană Jrai kăn hmâo, ană luật sư Yuan mơ̆n nao. Biă mă luật sư ta hmâo wă. Ta pơdơ̆ng yơh, ta mơ̆ng mơnuih, anŭn mơ̆ng tơña Đêga ta ngă ta pô kâo kiăng hrăm pô, ñu iâu tư pháp. Bộ Tư pháp. Kiăng pơgang ƀing mơnuih tơlơi soh, ƀôdah kiăng pơgang kơ mơnuih ngă bruă lŏn čar anai yơh. Anai yua hơget ƀu Yuan nao, nao pơgrơ̆ng brơi Jrai ta ƀu hmâo nao ôh. Yua anŭn tơlơi anai tui ƀu djơ̆ riêng tơlơi anŭn, Y Wô Niê lu mơnuih mơkăn dơ̆ng. Wơ̆t ayŏng adơi tơ čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Ñu ur, ƀu ur brơi kơ ană Jrai ta, ñu ur brơi kơ Yuan hmâo. Yua kơ tui anŭn. Tơlơi anai abih bang yua ta ka ƀu hmâo tơlơi thâo pơñen klă ôh, abih bang bruă tŭ čruk lan sa dua yua huĭ tơlơi djai. Abih bang ta anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip lŏn lar mơ̆n wa. Hlâo adơi ta djai soh, khă dah khua mơtao, khă dah mơdrŏng sah, ka dih ka anai rơgơi kơnơ̆ng kơnăk hlâo adơi ñu djai mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ hơdip nanao, samơ̆ abih bang bruă hiư̆m pă. Brơi ta thâo krăn. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Jring Jrai Đê Bahnar sa đôč. Arăng tơjuă ta. Yuan lĕ ñu rŏh hĭ hăng ta. Hiư̆m pă lĕ ñu ur brơi kơ ta. Brơi ta lĕ hiư̆m pă lĕ. Ta plơi ta pô, hmua ta pô, sang anŏ ta pô, amĭ ama ta pô, ayŏng adơi ta pô, ta ƀu ur, ta ƀu krao ôh. Ta ƀu ngă hră, ta kăn nơ pơpă pơ anih Washington DC lơi. Hiư̆m pă kơ lĕ anai. Pô dih nao lĕ pô dih kơ Yuan. Tơ Mi tŭ pơ Mi pă čar Mi dih. Čar arăng lĕ. Arăng lĕ tơdah ih kiăng djru bruă, brơi ih nao wơ̆t dăng Jrai ană Jrai brơi ih. Mơ̆ng tơña Đêga ih nao yơh. Anai ƀu ƀuh nao, ƀu ƀuh ƀiă ƀiă thŭn Yuan nao ƀiă nao. Ƀu ƀiă ƀiă Yuan ƀiă nao. Jrai tơdŏ pơtlon soh. Tăp năng dua tlâo čô ană Jrai brơi kiăng tlâo pơtlon ƀu mơ̆. Tui lăm blan 6 tăm dih anai thâo. Blan 6 năm ƀai, ƀing mơčăm nao. Lu mơnuih pơkŏn dơ̆ng ƀiă ƀiă đôč, dŏ pơtlon sosel đôč. Ăt Yuan Yuan mơ̆ dŏ pơ anăp. Mơ̆ng Thái Lan, mơ̆ng Thái Lan anai hơbiăp, ƀu yơh. Mơ̆ng ƀing djru bruă anŭn. Leh dơ̆ng kiăng đĭ phĭt pơtlon. Lu kăp tơ ñu ƀing ayŏng adơi ta dŏ mơ̆n dŏ pơtlon sosel đôč. Yuan Yuan mơ̆ pia kŏ. Pơ ană Jrai rơpê dŏ tơm pluh thŭn leh dŏ pơdih yua hơget ƀu dưi ngă kơ lĕ anai. Yua anŭn mơ̆n wa, ta brơi ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn kâo kiăng răk pơthâo kơ tơlơi Yuan hăng tơlơi arăng ngă sat, ngă mă ƀôn sang ayŏng adơi plơi pla ta anai. Tui lĕ Wô Niê anai lĕ. Tui anai ñu lĕ. Trong phiên tòa phúc thẩm vào sáng thứ ba ngày 16 tháng 8, Tòa án Nhân dân Đắk Lắk bác bỏ kháng cáo của nhà hoạt động về quyền tự do tôn giáo Y Wô Niê, hay còn có tên gọi khác là Ama Quynh, giữ nguyên bản, bản tù giam theo luật sư Nguyễn Văn Miếng, người bào chữa cho vị chấp sự của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam tại địa phương. Chi phiên tòa này chỉ kéo dài 2 giờ đồng hồ và quyết định y án vô có hiệu lực ngay lập tức. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh ră anai kơ abih bang hă anai lĕ ñu mă bruă ƀu pơdŭn ôh kiăng đĭ an hnong đôč. Ñu phrâo sư anai lăm lơ 16 blan 8. Anŭn arăng pơdah đĭ arăng lĕ Y Wô yêu nước vô tội, Y Wô yêu nước vô tội. Pơ ană Jrai rơpê anai čih hơpŭ Yuan, hơpŭ pơhiăp đĭ kăn mơ̆. Yuan đôč hơpŭ Yuan đôč hiăp đĭ. Anŭn tơlơi anai tơlơi hơdip kâo lĕ abih bang ayŏng adơi ta brơi ta thâo mĭn kơ lĕ, ta lăng kơ lĕ hiư̆m pă tơlơi krŭ ta, hiư̆m pă tơlơi đaŏ ta. Mrô sa ta lĕ ta kâo khăp tơlơi đaŏ. Anai yơh. Kâo khăp tơlơi đaŏ. Kâo khăp ayŏng adơi, khăp amĭ ama, khăp kơnung djuai, khăp pơ ƀing phung Krist. Pơ anai phung Krist lĕ kăn ƀu tŭ yua, ƀu tŭ jum leh kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta tŭ tơlơi tơnap tap. Leh dơ̆ng plei Yuan lĕ ur brơi. Wơ̆t tŭ čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Tui lĕ mah ngem tăm dih anai ƀu mă. Arăng mă krư̆ kơ hlâo dih anai, anai krư̆ 14 thŭn tơ bơnai kơ truh pơ anai kar kaĭ mơ̆n. Nao hmâo ayŏng adơi ta nao kiao hăng Yuan anŭn, hmâo ƀing tơpul hơbiăp lĕ mơčăm anŭn, anŭn pơdah hmâo rup hĭ pơdah pơ anih Washington DC dih. Ăt ta hil mơ̆n lĕ kơ Yuan mơ̆n. Pơ ta lĕ, ta ƀuh lĕ kơ Yuan ngă ta, kiăng Yuan ngă ta nao pơ ta dơ̆ng. Yua kơ ta ƀu nao ôh. Đa dơ̆ng ruai ƀuh mơi anai ngă nhập quốc tịch Mi, ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơt ôh. Pơ Yuan hiư̆m pă Yuan, Yuan tŭ pơ Mi dih ñu nhập quốc tịch mơ̆n hiư̆m pă lĕ ñu dưi ngă. Pơ ta hiư̆m pă ta ƀu dưi ngă. Ƀơi anai ta ƀuh tơlơi awăt tŭ ta, ayŏng adơi mơ̆n wa. Arăng nhập quốc tịch mơ̆n arăng thâo krŭ kơ lŏn čar, thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Pơ ta ñăp ñăp quốc tịch mơ̆n. Ta ƀu thâo krŭ, kăn thâo khăp lŏn ƀôn sang lĕ mơ̆ hiư̆m pă tơlơi jing anŭn. Ană plơi pla ñu hmư̆ mơ̆ ta. Kâo mơ̆ lĕ ôh, kơ dua thŭn mă mơ̆ng thŭn 2001, thŭn 2001 yua ñu yua ka hmâo truyền thông mơsĕ anai ôh. Brơi thâo mơ̆n. Ră anai ñu yua thời rơnŭk anai, thời buổi 4.0 laih. Tơlơi črông sai ƀu kiăng ih nao bưp ôh, bưp pơdih bưp anai, ih tạo mạng, ih tạo trang ih, laih dơ̆ng kết hợp pô hlơi ih kiăng hiăp. Tạo nhóm, abih bang ta họp mbĭt, črông sai hiư̆m pă ră anai, hiư̆m pă ră anai. Anai kâo ƀuh lĕ pơngŏ sa čô, pơyŭ sa čô, đe dơ̆ng đe, črê dơ̆ng đe črê, pơhna dơ̆ng črê, kiăng pơƀut yơh, pơnông pơnông. Hiư̆m pă tơlơi anai lĕ. Đa čô nao lĕ kiăng ngă kơ prăk, čô lĕ nao kiăng ngă prăk anai djru wơ̆t kơ ană ƀôn sang ră anai thăn. Ƀu hmâo tơlơi djru sa mơta tơlơi kơ ôh. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang hă anai lĕ, ta ƀuah kơ. Lĕ hiư̆m pă lu tơpul. Ƀôn sang ƀu djơ̆ lu tơpul ôh, pơ Thái kăn hmâo lu kăp lĕ. Tơbiă ri kah phung lu, ta mơ̆ng Mi, ta mơ̆ng trŭn, ta lu mơnuih, lu phung. Anŭn kâo mơ̆ lĕ hă anai lĕ ƀu mơi thâo krăn tơpul ôh ră anai. Abih bang bruă mơi ha sa đôč. Jring črê đe pơhnar abih met wa ayŏng adơi lĕ hlơi tŭ ƀu Mi mơi support abih bang yơh. Mơi tŭ ơm pit, samơ̆ abih bang bruă ih ngă bĕ. Rŏh ta sa čô Yuan đôč, ƀu djơ̆ rŏh ta dua tơlơi čô ôh ƀing rŏh ayăt ta. Hlơi kơ mă bruă kơ Yuan ăt tui lĕ tơ kơ hmâo ruai. Ruai mă thom kơ kơsô hlâo ti thŭn 2001 ăt ñu mă anăn ƀôn sang ta mơ̆n. Nao pơdah pơ anih wai sa đơi si. Laih dơ̆ng kiăng pơtlon anai rŏng. Ñu mă anăn ƀôn sang ta mơ̆n, nao pơdah anăn pơ anih wai sa đơi si dih. Kiăng pơtlon anai dơ̆ng lĕ, mă čăm ăt mă anăn ayŏng adơi ƀôn sang ta mơ̆n, nao pơdah anih wai sa đơi si. Kâo ƀuh abih bang bruă ñu hmâo mă anăn Yuan ôh, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn brơi ta thâo pơmĭn kơ tơlơi anai. Khă dah ih mŭt kơ Yuan samơ̆ ih năm wơr ih jing sa čô mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ih khŏm ngă yơh. Gum gôp prăk mă bruă Mi. Gum gôp prăk 1 sen, 2 sen, thưr kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng nao anih quốc hội tư pháp Hoa Kỳ. Laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ lŏn ala kiă kriê plơi pla pô. Ta ƀu hmâo tơngă hlŭn tơ nao. Tơdah ta hmâo pran jua tui kâo rŏ ruai anŭn. Ta hlâo tơi. 100% Yuan pia ñu jing bruă. Anŭn yơh tơdah kâo pap ñe kâo hiăp anai lĕ abih bang bruă tơ kâo kiăng tơ ih thâo mơ̆n, ƀuh pơklă lĕ abih bang bruă kơ ta ƀu dưi ngă. Mơi lĕ anai lĕ mơi ƀuah ƀu djơ̆ mơi kiăng tơ ih hil, ƀôdah mơi kiăng ih kah mơnuih, ƀu kiăng ih lui tơdruă ôh abih bang bruă ta tăn nao. Yua dah ta mơnuih mơ̆ng tơña ta yua tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta lĕ kâo mục sư lah, kâo thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Kâo pô krŭ lah, kâo thâo kiăng mơnuih ană plơi pla. Samơ̆ anŏ kiăng, anŏ khăp mơ̆ ƀuh ôh ană plơi pla hiư̆m pă. Krư̆ jai, jai, jai. Ƀu ƀuh anăn pơ arăng ôh, ta mơ̆n ôh pơ arăng ôh. Mi kâo lĕ ñu hmâo tơlơi hrơi mông rơbeh ôh met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hmâo mơnuih rơbeh lĕ ih ngă kah ñu djru ih, ih pơdah kah ñu pơtlaih brơi. Anŭn ta thâo. Anŭn, kơ̆t kâo hiăp anai ka pơtŭm nŭm ôh met wa, ayŏng adơi ƀôn sang hmâo mơnit mông kơ mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruri grăp mơnit mông grăp lĕ kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh klă. Met wa khua mơtuan ta nao pran ha jua, anăm huĭ kơdŭn kơ Yuan ôh. Ră anai.